change mauran aw ning summer mauran. Pero pag-araw kaning mainit-init, maalingahot, primero kay puan mag-anap ki lugar na pwedeng labtuhan. So flowing lamang ang tubig. So maimbong ang tubig. Ta sa dagat ngunyan, mga alas 9 pa sa naabaan ang init. Anabutan mo kayan, sunburn. Magyun mo niya mag-anap. So mga pool bagang anborabod. Puwerte, adi, malipot-lipot. Yan sa lugar ni JB, sa malilipot, dakul yan kipwedeng malugaran. Mag-scout ka daw, Joshua, dyan sa Indo. So pwedeng mapataw-patawan ta lamang. Ade, ma-refresh ko lamang ito one of these days. Nganing mag-refresh ko lamang. Babagad yan ki mga resort. Sa Tabaco, igo naman ki bagong binukasan. Na may mga slide. Ayan. Yung kaipuan ko niya sa mga beaches, dapat magdiyan ka amay. Mga pagliwanag kanal daw o bien pagsulnop. Kaya Tabaco na mainiton. Ade, baka next week baga Joshua de Black Saturday, puwerte yun yan. Ade, pataw-patawan ta lamang ganit na oras. Tapos, panira mo dyan. So, mga dinarang siya ng mublad. Dahil nang unakan mga karne-karne. Mga lechon-lechon tadipisil. Gulay-gulay siya ng may lada. Pwede man Bicol Express. Yo, schedule ta, Joshua. Next week. Bahala na kita. Mera ka names. Magka-refresh ko lamang, at least once in a while. Yun ang kaipuan ko. So, iba nga may nadayo pa sa kung sa insay ng mga lugar. No need for us to go to somewhere else. O, niligdi sa tuya, igwaman. Bako? O, pwede na iyan. Ayan. Okay, sige. Anyway, so, diretso po katakan sa tuya mga istorya digi po sa 2D sa GB. Congratulations po lang sa serbisyong caravan na ginibo sa nito the other day. Joint project ni kan ako Bicol and kan opisina ni Congressman Salceda. Medical mission, dental mission, may libreng gupit, may kung ano-ano pang mga services, iyan. Iyan ang magayon, ang pagtarabangan kan mga leaders na digdi for the good of the people. Iyan ang dapat. Bako itong sige ang deringkilan. Sige ang deringkilan, serbisyo mo na sa mga tao ang kaipuan. Tagrabe ngunyan ang pangangaipo kan mga tao. Lalo na ngunyan ang mga panahon na ini. Iyo baga, dapat sa gobyerno na ang magrani sa mga tao. The government should be closer to the people. Sa mga tao, kulang ki accessibility sa mabaraba digdi. Maanap ki doktor o kung ano. So, magyun ining pigigibo na magduman mismo sa lugar and to see for themselves kung ano ang mga need kan mga tao. Bako sa nangunyan, dapat all throughout the year, iyan ang gibuhon.
Ano? Paano ngayon? Madali na ang eleksyon. Dahil pa man, 2025 pa ang eleksyon baga. Mabarangay election baga ngaya. Na ano man? Kaya po ni magproposisyon na. Ay, buhay. Okay. So, yan po, ano, congratulations. And, may ba man din niyo? Sige, no problem. No problem. Yan. Pwede ba mag iba? Ayan. Everybody is welcome. Makaisi ka na sa kinaano, ade. Most likely, pag medyo or-off an pag-iriba, maka-or-unwind lamang. So, yan tabi. And bako lang po ang digdi, pigigibo, no di, sa iba pang mga lugar, pigigibo man po iyan. And kasabi man po lang duman sa, sa project na ito, duman sa man ito, sa PGA, Provincial Government of Albay. So, yung magawa na naro kaning mga tandem-tandem, na mairani sa tawo ang serbisyo. Siyempre, okay, wait mo ni schedule. Tabi. Iyo nga na ipigsasabi ta, na dapat araw ka niyan gibuhon kan gobyerno, kan mga lideres ta na maidara ang serbisyo sa mga barangay. Tama po yan. Okay? So, hopefully, sa mga masunod, iyo pa yan ang mga mangyayari. Schedule na sana kung sain-sain iyan na mga gigiribo na activity yan. Okay. Ngunyan, naka-break ang Kongreso. For the Lenten season. Pero it doesn't mean na tapos ang trabaho kan mga kongresistata. Yaon pa manggirari ang pagtrabaho ninda. Igwa pa manggirari kay mga yan ang committee hearings or whatever. Tanganing pagbalik ninda sa Kongreso, areglado na ang gabos. Si Kong Joey, gusto na sana ang pagtrabaho niya, maski maski nga ni kayan, maski na sa break, padagos ang pagtrabaho. So, sabi nga ni Kayan, ang trabaho kan kongresista, daing katapusan. And nailing ta ang trabaho kan sa tuyang kongresista duman sa Kamara de Representantes. Dakulunon ang sa iyang mga ibigpapasar na mga propestong lakdang. And ang mga ini, of course, aprobado kan Kamara de Representantes and hopefully kan Senado. Tanganing maging lay. Mailing naman na yan sa mga lakdang na nakapost. Na nakapost. Yan. Okay.
So, pigilin ko so mga post ni Kong Joey sa iyang Facebook. Nakulunon na mga propestong lakdang na inaprobaran. Inaprobaran kan Kamara de Representantes and ini mga ipagngod talagang napapanahon. Digdi sa tuya baga, si Kong Joey ang nag-spearhead ng inot duman sa Edible Landscaping Program. Yan. Dakol yan na papasar. By the way, Palantabi, kung sa indong marumduman, si Kong Joey man ang nag-file kay resolution so duman baga sa ses na plane so sa ses na plane na nagbagsak dyan sa Kamalig sa may bukid yan. Si Kong Joey nag-file kay resolution duman sa Kamara de Representantes. Iyo na minarekonosir duman sa gabos na grupo including the media na tarabang to locate the crash site and of course to retrieve the bodies of those 4 persons na nagadan dala sa pagbagsak kan eroplano. Yan. Ayos baga. House resolution ito. And I just don't know kung sa mga masunod kung an mga ini tatawan man kay siyempre, recognition and de ko sure kung igwa ki kasabay pa. Pero at least, igwa na duman ki resolution sa Kamara de Representantes. Okay? So, paano ka ni Tabi? Maparam na kita, tapos na kita ka nalipot na pag-iriba-iba digdi sa programang ini. So, hasta sa masunod naman na simana, Webes, and Sabado. Okay? Salamat po, Kasino Bagantabay. Sa indung nadango, ang programa Tudi sa GB. Ang tabayanan girahay at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pagkantabay. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, cheapest in town. Home Enterprises.
Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ng Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo. So mga asawa ng kababaihan, tinabangan man niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Ipinagkikilala ang Akoto Kojic Acid Soap. Mayroon itong kojic acid na nagpapaputi ng balat, vitamin E na nakakapagpabawas ng mga wrinkles, pinapanatiling maganda ang kutis at mukhang bata, at collagen na nagpapanatili ng elastisidad ng balat, nakapagpapaputi ng balat sa loob lamang ng 7 araw. Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, at TikTok, Akoto Soap. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is